Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. Byenveni pour swiv nou bann nouvel pour ozordi. Mon konmans avek foutbol, lekip Digwa La Passe pe target fini parmi premye senk sa sezon, menm si zot in konn en sezon ase difisil. Yer, zot ti aranz zot pozisyon apre viktwar 2-1 lo Foresters. Dan sa match Stad Linite, tou bann gol ti vin dan dezyenm lanmwatye. Foresters, ki'n fini asir son plas dan Lig Premye Divizyon pour sezon prosen, ti napa nanryen pour perdi kont La Passe ki li ti'n fini sorti dan parkour pour lig. Pour zot, larestan match i zis pour en meyer pozisyon anler lo klasman. Dan premye lanmwatye, se ti Foresters ki ti'n vin pour sok zot, me ti annan bon parad golkipa Dave Missa lo de lokazyon. Lot sans pour Foresters soulinny son dominasyon ti dan 20yenm minit, letan lese Nelson Etienne i ganny bloke swivan en corner. La Passe pa ti dan zot lakok, zot ti pe eksperyans en moman dezapwentan anmezir ki sa lekip an ver e blan ti kontinyen pouse pour en premye gol dan sa rankont. Me ankor dan 24yenm minit, lese Tony Kizito pa ti kadre. Meyer sans La Passe pour fors golkipa Elvis Leopold met en parad ti dan 30yenm minit lo free kick Rino, me skor ti reste 0-0. Performans sa lekip Digwa ti koz pour li menm avan halftime, ler Florent pa ti kapab fer pli byen ki sa. Le de lekip ti pou vin avek en pli bon plan taktik dan dezyenm lanmwatye, kot La Passe ti fer en sanzman kle, ler zwer malgas Zeze i fer son larantre apenn 4 minit lo teren, dan 62yenm minit, lo pas Perry Monet, Zeze i ouver skor sa rankont pour donn La Passe lavans en gol lo 0. Apre sa, La Passe ti al aresers en dezyenm gol, me lo free kick Florent dan 66yenm minit, son lese ti ganny sove par golkipa Leopold. Presyon ti lo Foresters e zis 2 minit pli tar, lo corner Stan Fanchette, sa lekip baze Mont Fleuri ti ava'n kapab vwar li tonm pli lwen deryer si kaptenn Laurel Ladouce ti skor avek sa lese latet. La Passe ti pe fer tre byen konpare avek dan premye lanmwatye, me dan 74yenm minit, ler zot perdi konsantrasyon, pas Kizito ti tonm pour Francis Norris, ki ti egaliz skor sa match pour vin 1 lo 1. Apre, ti ankor annan letan pour tou le de lekip esey rod en gol laviktwar. La Passe ti pli pre dan 76yenm minit, lese Rino ti pas par lao bar. Menm sa, La Passe ti ase danzere avek bann set piece, parey corner isi ki golkipa Leopold ti repouse. La Passe ti paret pli anvi tou le trwa pwen, ti annan sa zefor dan bann dernyen minit, me cross Rino ti ganny detournen par Marcus Labiche dan lot direksyon. Dan 88yenm minit, La Passe ti vwar en lot lese ki ti tap lo poto, Foresters ti sanse pour pa bwar en dezyenm gol. Me sa lekip Mont Fleuri ti'n devret pran lavans lo cross ranplasan Brandon Labrosse, Kizito i aranze pour Norris ki dan bon pozisyon, me ti met son lese par lao bar. Repons La Passe ti dan 90yenm minit, letan Zeze i vwar son lese ganny sove par golkipa Elvis Leopold. Apre sa, segonn pli tar, i ti osi sov lese Rino. Me avek presyon, La Passe ti ganny rekonpanse lo en corner, Florent i fer skor vin 2-1 e ti reste viktwar pour bann Digwa, parski Foresters ti vwar zot gol dernyen minit pa konte pour en bon desizyon offside. Lo klasman Lig Premye Divizyon, La Passe i reste sizyenm, me mont lo 28 pwen, e Foresters zot reste setyenm lo 25 pwen apre 18 match. Wi, ozordi nou'n ganny en skor ki pozitiv pour nou. Bann game ki reste, nou pe zis fer sir nou kapab anmas nou bann game pour nou ganny en pti pozisyon en pe pli meyer lo latab. Wi, i mank en pe konsantrasyon, menm ler bann dimoun in antre dan vestyer, coach in demann zot, in dir zot ki pou al fer, bann zwer pa'n ekoute. Pour mwan, sa match, se ki nou lafot si nou perdi sa game. OK, mwan pa'n ekoute, zot pa'n zwe foutbol ki nou dir zot. Zot in zwe zot foutbol pour zot, e sa rezilta sa game. Sinon, sa rezilta i kit Foresters kot i ete dan setyenm pozisyon, Reste zot ankor apepre kat match, petet en pti pe lapros la. Nou lapros, nou vini, nou ganny nou bann game, akoz Foresters otomatikman in fini lo premye divizyon. Nou vini, nou ganny nou bann game ki nou bezwen, nou zwe alaoter pour nou kapab esey lager sa knockout si nou kapab, si lager legzistans nou arive. E foutbol premye divizyon in pran en break apre sa wikenn. Se bann match uityenm final pour Lakoup Grann Kaz ki pou konmanse apartir Mardi. Me antretan, dan en rankont Lig CPL trwazyenm divizyon, demen 6 er diswar, Stad Popiler, lekip an form an se moman, Anse Royale, pou zwenn Bel Ombre. Naze i nou lot size, parey yer, ozordi nou kontinyen avek reportaz lo sanpyona group laz ki'n fer sa wikenn. Nou premye reportaz ozordi i lo konpetisyon pour bann garson okour premye lazournen Vandredi. La ti annan de rikord par Tyler Fred e Damien Payet. Lakours 800 met i spesyalite bann frer Payet, dan sa enn ti pti frer Damien e gran frer Bertrand, de nazer ki ti osi reprezant Sesel dan konpetisyon Open Water sa lannen. Akote zot, ti sis lezot konpetiter, byensir dan diferan group laz. Se Damien ki pou fini premye an zeneral, son letan 9 minit 11.56 segonn, sa i fer ki i amelyor son prop rikord dan kategori 14 a 15 an, son vye letan ti 9 minit 15.34 segonn. Bertrand Payet ti fini dezyenm an zeneral, son letan 9 minit 39.68 segonn, me i osi fini premye dan kategori group laz 16 a 18 an. Bann lezot venker ti Amos Fairley dan kategori 12 a 13 an, i fini devan Kyle Fred. Pour kategori 10 a 11 an, venker i Kian Rosalie, son letan 12 minit 34.88 segonn. Leandro Pierre i pran meday larzan e Nicolas Rosalie i fini trwazyenm, tou le trwa nazer i sorti dan klib Aquafins. Apre, pour pli pti kategori, 7 a 9 an, venker ti Eden Labrosse, klib My Skimmers, son letan 13 minit 22.14 segonn. Lot levennman ti 50 met naz par ledo, dan kategori 7 a 9 an, ti annan en lekip konplet. La se Luke Borian, sorti Vijay International School Praslin, ki fini premye dan 55.81 segonn. Nicardo Rose, Aquafins, i fini dezyenm dan 55.82 segonn. Daniel Zialor, Aquafins, i fini trwazyenm, son letan 58.38 segonn. E pour kategori 10 a 11 an, ti ankor en lekip konplet pour sa tit. Alafen, viktwar ti al pour Alexander Payet, klib My Skimmers, son letan 39.12 segonn. Iwan Chong Naisen, Aquafins, ti pran meday larzan, son letan 43.25 segonn. E meday bronz, Satya Moodley, dan klib Toto. Pour kategori 12 a 13 an, se Farhan Muslen, sorti dan klib My Skimmers, ki ranporte dan 33.36 segonn. Yves Foken, avek letan 36.94 segonn, i fini dan dezyenm pozisyon, tandis ki Amos Fairley, li, pran meday bronz, son letan 37.81 segonn. Kategori 14 a 15 an, ti ankor en bon group sorti dan klib Aquafins. Alafen, viktwar ti al pour Tyler Fred, son letan 29.53 segonn, i osi en nouvo rekord sa kategori, vye rekord ki ti pour Tyler Fred li menm, ti 30.63 segonn. Dezyenm plas dan sa lakours 50 met naz par ledo ti Daniel Fairley avek letan 31.85 segonn, e trwazyenm Dino Fanny, son letan li 39.56 segonn. E pour kategori 19 an e plis, se Mathieu Bachmann ki fini premye dan 29.06 segonn, devan Dean Hoffman, son letan Dean Hoffman li ti 30.20 segonn. E an zeneral, dan kategori 14 an e plis, meday lor pour sa levennman ti al pour Mathieu Bachmann, Tyler Fred i pran meday larzan e Dean Hoffman li meday bronz. E apre, dan seri lakours 50 met naz bras, ti ankor en bon group dan bann diferan kategori. Pour kategori 7 a 9 an, venker ti Eden Labrosse, sa nazer My Skimmers, i fini dan 50.57 segonn. Dezyenm ti Daniel Zialor, Aquafins, son letan 56 segonn. Luke Bourian ti pran meday bronz, son letan li 58.13 segonn. Pour kategori 10 a 11 an, se ankor Nazer Maeskimez ki pran meday lor. Alexander Payet i ranport sa lakours dan 42.94 segonn. Kian Rosalie i fini dezyenm dan 52 segonn, tandis ki Ewan Chang Lai Sen i pran trwazyenm plas, son letan li 52.76 segonn. Kategori 12 a 13 an, venker ti Nathan Nagapin ki reprezant lekol Plaisance, son letan li dan sa lakours ti 34.25 segonn. Amos Fairley, klib Aquafins, i pran dezyenm plas dan 46.25 segonn, e trwazyenm ti Phineas Samraj, li son letan ti 49.03 segonn. Kategori 14 a 15 an ti tre bon konpetisyon. La se Alain Vidot, lekol International, ki pran premye plas, son letan 33.70 segonn. Joshua Miller, touzour lekol International, i pran meday larzan, son letan 33.76 segonn. Daniel Fairley, Aquafins, i fini trwazyenm, son letan 33.81 segonn. Lorenzo Grasselli Barney, li ti venker kategori 16 a 18 an, son letan 35.44 segonn. E pour kategori 19 an e plis, se ankor Mathieu Bachmann ki ti pli for, i fini dan 31.07 segonn. Dezyenm ti Adam Monchéry dan 33.31 segonn. E an zeneral, pour bann nazer 14 an e plis dan sa enn kategori lakours, se Mathieu Bachmann ki pran meday lor, Adam Monchéry meday larzan e Alain Vidot meday bronz. E bann rekord ti kontinyen tonbe dan dezyenm lazournen sa konpetisyon Sanmdi. Son bomaten ti ankor trwa rekord, kot la zenn nazer Dorian Bristol ti ankor parmi bann meyer. Bann pwen for sesyon Sanmdi bomaten avek Georges François. Dan 200 met naz lib, kat fwa sa basen naze 50 met pour fiy 7 a 9 an. Pour konmanse, se ti batay for ant Grace ek Dorian Bristol. Se ti Bristol ki pou montre son lafors ler i pran premye pozisyon, son letan ti 3 minit 3.75 segonn, ki ti osi en nouvo rekord. Vye letan 200 met naz lib ti pour Thérèse Soucoupe avek en letan 3 minit 21.98 segonn. Dezyenm plas, Grace avek 3 minit 32.51 segonn. E dan trwazyenm pozisyon, sa ti al pour Chelsea Fred, li 3 minit 53.53 segonn. Mon remersi mon coach Sir Bert pour pous mwan pour kot mon arive la kot mon ete ozordi. Be kwa ki'n pous ou pour fer ou fer sa rekord ozordi? Mon train en kantite. But that out there, there are more people that are training hard, and I'm happy for the person. I think that was Dorian. Pour fiy 10 a 11 an, touzour 50 met naz lib, kot la ankor bann atlet sorti dan Aquafin pour kit zot mark. Lana Constance pour fer son meyer letan ki ti 2 minit 59, aprezan vin 2 minit 58.87 segonn. Dan dezyenm pozisyon ti Rona Leguer, li avek en letan 3 minit 05.19 segonn. Trwazyenm pozisyon ti al pour Alicia Lauhong, li son letan ti 3 minit 21.47 segonn. Touzour 200 met naz lib, garson 12 a 13 an, Faraha Muslam sorti dan My Skimmers pour pas dan premye pozisyon, son letan ti 2 minit 21.87 segonn, swivi par Amos Fairley, li son letan ti 2 minit 33.06 segonn. Trwazyenm pozisyon ti al pour Kylie Fred avek en letan 2 minit 36.88 segonn. Pour fiy 12 a 13 an dan lakours 200 met naz lib, Kelma Elizabeth sorti dan klib Aquafin pa pou kapab bat son prop letan, vedir fer son meyer, akoz 2 minit 30, i pou zis kapab fini avek en letan 2 minit 38, e la i pou pran premye pozisyon kantmenm. Me San li dan My Skimmers pou fini dan dezyenm plas avek en letan 2 minit 39. Li kapab bat son meyer letan ki ti 2 minit 49 segonn. Trwazyenm pozisyon, Tamira Apasami, li pou fini dan trwazyenm pozisyon avek en letan 2 minit 43.70 segonn. Pou fiy 14 e par lao, Thérèse Soucoupe, li sorti dan klib Toto, pou pran en letan 2 minit 17.26 segonn, ki ti osi bat vye rekord Félicité Passant mete an 2014, ki ti 2 minit 17.38 segonn. Vedir la letan Passant i tonbe, Isha Khan pou termin dan dezyenm plas avek en letan 2 minit 36.19 segonn. E dan trwazyenm pozisyon, sa ti al pou Amy André, li son letan ti 2 minit 36.75 segonn. It was good. I mean, I'm not in the best state. I'm a little sick, but I really trained hard for this, and I'm already qualified for most of my competitions. So the competition wasn't for me to get qualified or anything. It was just for me to, you know, see how I am and all that. I'm really specifically training hard for December 'cause I'm going to China in World Champs. So I'm just specifically, like, working hard and all that for China. Yeah. Thank you. Pou garson 14 an e par lao, sis zot ti prezan. La, se ti Dean Hoffman ki pli for ki lezot. Son letan pou Dean ti 2 minit 02.3 segonn, swivi par Lorenzo Caselibani, li son letan ti 2 minit 5.8 segonn, e dan trwazyenm pozisyon, Damien Payet avek en letan 2 minit 08 segonn, e katriyenm plas ti al pou Bertrand Payet. E byensir, okour sa semenn, nou pou annan ankor reportaz lo sa sanpyona naze group laz. Mon kontinyen avek basketball, nou vwar rezilta match lig ki'n zwe ozordi. Lo progranm, se selman de match zonm premye divizyon. La, MBU Rockers i fer viktwar 82-59 lo Praslin Warriors, e apre Bayard i bat Mont Fleuri Dogs 80 lo 53. Antretan, dan en match ki ti zwe yer, i annan lekip Premium Cobras ki ti fer viktwar 80-76 lo Beau Vallon Heat. Konpetisyon lig basketball i kontinyen demen 5h45, Palais des Sports, dan en rankont zonm dezyenm divizyon, Anse Etoile kont Beau Vallon Buccaneers. Ebyen, sa ti tou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Plis aktyalite sportiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.